Wahai manusia, sesungguhnya janji Allah itu benar. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia ini memperdayakan kamu. Wala yaghurrannakum billahil gharur, dan janganlah sekali-kali al-gharur memperdayakan kamu. Hingga kepada firman-Nya, min ashabis sa'ir, mereka termasuk di antara penghuni neraka sa'ir. Abu Abdullah berkata, sa'ir jamaknya ialah su'ur, yaitu julangan api. Mujahid berkata al-gharur, yang disambungkan kepada ayat tadi, wala yaghurrannakum billahil gharur. Al-gharur maknanya asy-syaitan. Jangan sekali-kali syaitan memperdayakan kamu. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Mu'adz bin Abdurrahman bahwa Ibnu Aban memberitahunya, katanya, saya pergi, saya membawa air untuk Uthman berwudu. Wa huwa jalisun, ketika itu dia berada di atas tempat duduk. Fatawadda'a, maka dia pun berwudu dengan sebaik-baiknya. Kemudian dia berkata, saya pernah melihat Nabi SAW berwudu di tempat ini dengan sebaik-baiknya. Baginda berwudu, kemudian baginda bersabda, sesiapa yang berwudu seperti wudu ini. Kemudian dia pergi ke masjid, lalu dia bersembahyang 2 rakaat, kemudian duduk, diampunkan baginya dosanya yang lalu. Qala, perawi berkata, Nabi SAW bersabda, la taghtarru, jangan kamu terpedaya. Abu Abdullah berkata, Ibnu Aban itu namanya Humran bin Aban. Humran bin Aban. Babu dhahabis salihin, ini bab kepergian orang-orang saleh, yakni kematian orang-orang saleh. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Mirdas al-Aslami, beliau berkata, Nabi SAW bersabda, orang-orang yang baik satu demi satu akan pergi. Wa tabqa hufalatun, yang tinggal ialah ampas, seperti ampas Bali ataupun ampas Tamar. La ubalah, akan oleh Allah. Qauma yuqamal, yang dihindari, ataupun fitnah harta benda yang perlu dijaga diri. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya harta benda kamu dan anak-anak kamu adalah fitnah, yakni ujian daripada Allah. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Abi Hurairah, katanya Rasulullah SAW bersabda, ta'isa 'abdud dinar wad dirham, hamba dinar dan dirham, atau binasalah hamba dinar dan dirham. Qatifah, hamba qatifah, yang kain baldu, wal jenis kain, kalau diberikan kepadanya suka hatilah dia. Dalam sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Ibnu Abbas, dia berkata, saya telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sekiranya ada adam mempunyai 2 lembah harta dan sedang mencari, 3 pula akan memenuhi wa yatubullah ala man tab, dan Allah diriwayatkan dari Ibnu Abbas lagi, dia berkata, saya telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sekiranya anak-anak mempunyai seperti lembah ini hartanya, yakni selepas lembah ini hartanya, la ahabba an-nala ilaihi, saya dia akan suka mendapat seumpamanya lagi, dan akan
mengisi ataupun memenuhi mata anak Adam kecuali turab, tanah. Ibnu Abbas berkata, saya tidak pasti adakah daripada Al-Quran ia itu tadi ataupun tidak. Qala Ibnu Abbas berkata, kemudian saya mendengar Ibnu Zubair menyebutkan hadis itu di atas mimbar. Diriwayatkan dari Abbas bin Sahal bin Sa'ad. Dia berkata, saya telah mendengar Ibnu Zubair di atas mimbar di Mekah dalam khutbahnya berkata, wahai manusia, sesungguhnya Nabi SAW bersabda, sekiranya anak Adam diberikan satu lembah penuh dengan emas, nescaya dia akan mahu yang kedua pula. Kalau diberikan kepadanya satu lembah yang penuh dengan emas pula, pada kali yang kedua itu nescaya dia akan mahu yang ketiga pula. Tidaklah akan menyumbat rongga ataupun perut anak Adam itu kecuali tanah. Wa yatubullahu ala man tab, dan Allah menerima taubat orang yang bertaubat. Diriwayatkan dari Anas bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hak tadi juga lebih kuat itulah, sekiranya anak Adam mempunyai satu lembah emas, nescaya dia akan suka mendapat dua lembah lagi. Tidaklah akan memenuhi mulutnya kecuali tanah. Wa yatubullahu ala man tab, dan Allah menerima taubat orang yang bertaubat. Abul Walid menceritakan, Hamad menceritakan kepada kami dari Thabit, dari Anas, dari Ubay, kunna nura, kami ingat ini termasuk dalam Al-Quran sehingga turun alhaakumut takatsur. Bab sabda Nabi SAW, harta benda dunia ini manis dan hijau. Allah Subhanahu wa ta'ala pula berfirman, manusia dihiasi jiwa dan perasaannya dengan kasihkan hawa nafsu, yakni keinginan nafsu, berupa perempuan-perempuan, anak-anak, dan seterusnya hingga kepada firman-Nya, mata'ul hayatid dunya. Itu adalah kesenangan hidup dunia. Umar berkata, Allahumma inna la nastati' illa an nafraha bima zayyanta lana. Ya Allah, kami tidak kuasa lain daripada bergembira, suka dengan apa yang Engkau hiaskan kepada kami. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu agar dapat aku membelanjakannya pada haknya. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan dari Hakim bin Hizam, katanya, saya telah bertanya Nabi SAW, saya telah meminta dengan Nabi SAW, baginda memberikan kepada saya, kemudian saya meminta kepadanya lagi, baginda memberikan kepada saya, kemudian saya meminta kepadanya lagi, baginda memberikan kepada saya, kemudian baginda bersabda, sesungguhnya harta benda ini. Kadang-kadang Sufyan berkata, Hakim berkata kepadaku, Nabi SAW berkata kepadaku, wahai Hakim, sesungguhnya harta benda ini hijau, yang menarik, hulwatun, manis, faman akhadahu bi tibi nafs, sesiapa yang mengambilnya dengan perasaan, dengan hati yang baik, burika lahu fih, nescaya diberkati kepadanya pada harta benda dunia itu. Dan sesiapa yang mengambilnya bi isyrafi nafsin, dengan rasa tamak ataupun dengan menonjol-nonjolkan diri, lam yubarak lahu fih, tidak akan diberkati untuknya pada harta itu. Dia menjadi seperti orang yang makan tetapi tidak kenyang-kenyang. Tangan yang di atas lebih baik dari tangan yang di bawah. Babun ma qaddama min balihi fahuwa lahu, harta yang didahulukan, harta yang dihantar dahulu oleh seseorang, itulah sebenarnya hartanya. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud, Nabi SAW bersabda, siapakah harta pewarisnya lebih disukainya daripada hartanya sendiri?